Aijja 28 tarík Disembor, 2016, buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Zimmang Halir farar zimmadar óiçoromuye nize zulum goijjé de híyan koume bordac gorí nofarí zulum buzáiye de yíanolla bóliyaré aró domki der bóliyaré farattú zanaiyé. Mongdur uttore Ludengor mazé giyé de háilla militariye farar zimmadar manúic ókkolore dhakiyaré uggúa mitin goijjé. Aiyédde 10 taríkor mazé Arkanor mazé Mongdu Fustungot Rohingya ókkol duk fadde yíanolla modot loiyaré zaibálla bóliyaré NGO ókkol toiyar óiye de híyan Malaysiar torfóttu zana giyé. Zinzilar baáttu Baára doriyar mazé giyói de háilla háñzoinna Bormár nebiye Bangladecór nebire faiyaring goijjé de yían nius mutabek zana giyé. Aijja binna Mongdur uttore Ouror saidottu militari aza bicí gorér, ziyánolla Rohingya ókkol bicí dhorar. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdur uttore Zimmang Hali hoóde fara híyanor mazé ekkán somoinna fara asé, ziyánor manúic ókkol becá bicí perecanor mazé. Yar agottú yó Borma gormene góliyaré becá bicí zulum goijjé. Yá baade maiyafuain ókkolore ottasar goijjé, mosjid madrasa ókkol báñgi felaiyé, Kuran kitafor uore becá bicí behurmoti goijjé militariye. Ehón hítara zaigói baade, ehónor woktor mazé zendilla hókumotottú zulum fail, ehónor hé farar zimmadar óiçoromu Cobbir, Bahunna Ruhul Amin, íba baade areggúa íbar sáñti, zibá Mongduttu giyé, ítara dunúzone yar agottú Rohingya ókkolore óiya noóiya thiañ ókkol loil, ziínor mazé ehón di nofaredde yíanolla bóliyaré, farar maincé nizor duk fadde híyan, añárar nizor koum ói baade, farar zimmadar ói baade nobuzér bóliyaré, endilla nizor sáñti zulum óiye de híyan kessú maincóre buzáiye, ziyánor zoriya ehón domki dedde, tuáñra duniyaré maincóre kiyólla buzáiyo, tuáñraré ki gorí aññí daháiyum, hén hoiyaré domki der. Ar endilla alem ulumar dari hári felaibó buli hoiyaré domki der. Yá baade endilla maiyafuain ókkolore endilla rep goráibo, militari golai dibo, hén hoiyaré aró becá bicí domki der. Ziyánolla goittó saádde iín gorí faribó buliyaré hoór farar maincé, kiyólla zetarár fúañti hókumot asé, ar zetaráttu pawar asé. Ehón Arkanor mazé asé de Rohingya ókkololla buliyaré sirif Allah asé de, ar honikka nái. Ehón foittó din zulum militari gorér, ar hodún gorár, zetará gorár hítara nizor koum, mogor ehónor woktor mazé endilla ham nogorón saá buliyaré becá bicí murobbi ókkole ar hé farar zimmadar óiçoromu Allar waste ehónor woktor mazé ekkána goríyaré endilla mozlum koumoré zulum nogoríbolla buliyaré buzíbolla yían ekkána dorhás goijjé. Giyói de háilla Mongdur uttore Ludengor mazé militari góli baade ítara binna loti rait foijjonto accíl. Aijja binna sóor óiye de tunor mazé niyoliyaré lamba gundar uzu giyé goi de híyan farattú zanaiyé. Yá baade ítara farar mazé accíl de ottót farar kessú zimmadar manúic ókkolore dhakiyaré uggúa buzíye mitin ó goijjé. Mitinor mazé hoódde, eçé ze hóraf manúic ókkol asé, iínoré tuáñrattú dóri diya foribó, añáráre dahái diya foribó. Kiyólla zetarár zoriya tuáñra yó duk for, añára yó duk fair. Ar héndilla maincór hóbor zano de óile añáráre hoó foribó, hén hoiyaré hoiyé. Yá baade héndilla manúic híine tuáñráre yó marer, endilla tuáñra zodi añáráre honókkan hotá hoiyó de óile tuáñra duk fodde yíanolla tuáñráre dóri nizaiyaré ítara zogorái der hén hoiyaré ekkán dhoóñr elzam tulí diyé. Foittó din Arkanor mazé endilla militari ókkole endilla fottí farattú Rohingya ókkol jan luwat asé, guli mari marer, zogorái di marer, murár bútore nizaiyaré marer, endilla marat asé, mogor híyan ódode ehón Rohingya ókkolor uore tulí dibálla buliyaré kucíc gorédde yían ítarar hálote buzí faijjé buliyaré farattú zanaiyé. Ehón Arkanor mazé Mongdu Fusdongor mazé Rohingya ókkol hána fina loi duk far ar Borma gormene zulum gorédde yíanor uore ehón Malaysiar mazé asé de NGO ókkol, hóñtorowa NGO millé yá baade dhoóñr dhoóñr international party ókkol asé, ar becá bicí dhoóñr dhoóñr hásti ókkol asé, hítara aiyédde 10 taríkor din Arkanor mazé Bangalor doriya báiyaré jañs loi kessú sóru saman háiddo ókkol loiyaré zaibo de híyan Malaysiar torfóttu zana giyé. Yá baade jañsor mazé becá bicí saman ókkol tákibo, zeçé 200 thon, ar manúic tákibo de 200. Yá baade ítara saman ziín loiyé híin beci issá, sóil ar endilla háibar raicon ókkol bicí, ziyánolla ítara ehón Ruáingga ókkol dukkót asé dé híanor uore hoddúr ehón toiyari goríyaré Ruáinggalla báfa sinta gorí hondilla ham gorá foribó dé iín goijjé dé yián zana giyé. Yá baade ehón ze jaáñsan zaibou híanor mazé becá bicí dhoóñr dhoóñr hásti ókkol táibou, ar dhoóñr dhoóñr oganaizéconor paáthi ókkolor endilla manúic ókkol táibou. Yá baade yó zaga, ze zagattú zaibálla ítara toiyar óiye, zaga híinor mazé zodi aré honó agáth wagaira aiyér dé óile híinoré difá yó goríbou dé yiáno zana giyé. Giyói dé raitta háñzoinnár thaimor mazé Zinjilar baáttu doriyar mazé Bormár nebi edde ar Bangladecór kissú manúic ókkol loiyaré fáyaring goijjé dé yián hóbor mutabek dahá giyé. Yá baade Bangladecór torfóttu só zon uijjonto manúic guli háiye dé yiáno hóboror mazé leikké. Yá baade mamala ki óiye dé ki noó dé yián ehón uijjonto hoói nofaré, mogor boudaror mazé Bangladecór gormon loi ar Bormár gormonor nebi loiyaré endilla etek óiye dé yián kissú hóborottú dahá giyé. Aijja binna Mongdur uttore Oros sáidor rastattú thána cúklottiyaré Ormikká militeri aáza bicí gorédde hían Ruáingga ókkolé dekér. Yá baade binna 10 baze dé tunor mazé thána cúkor uzu 10 fór uijjonto gulir awasó faiyé, ziín atrafor Ruáingga fara ókkol asé, ruúdor hañsor mazé hítara dekér. Ziyánolla tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre duar dorhás goijjé. Ehón uijjonto honókkan hálot ítara hoói nofaré, mogor militeri hórkot ar lorasora bicí dekédde yiánolla bóliyaré becá bicí dhorar. Yá baade ehón néki Arkanor mazé hár woktót hár thaimor mazé Ruáingga ókkol mootor bútore asé, endilla néki Bormá gormene hámica Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde yiánolla bóliyaré hítara héndilla hás firan findíyaré militeri ókkol dekíle foran niyoli zagói dé héndilla lage bóliyaré hár fara ókkolóttu zanaiyé. Yiánolla bóliyaré tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre duar dorhás goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.